Let me tell you about a voice. Not this voice, but the one inside. The one that whispers. It tells me what's right and what's not, when to leave and where to go. It's not Shakespeare. It does not speak in memorable lines. My inner voice always gives it to me straight. Tells me who my real friends are, when to say yes, when to say no, whether the person sitting next to me is the one I'll be spending the rest of my life with, or not. Sometimes that voice is crystal clear. Go, stay, right, wrong. Sometimes it merely whispers. Don't let it drown in a noisy world, because in the end, no man, woman, or algorithm knows what's right for you. Always trust your inner voice. Everybody has one. Few listen to it. เสียงภายในของคุณคือเสียงที่คุณควรที่จะฟังมากที่สุดไม่ใช่เสียงวุ่นวายภายนอกเพราะคุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณเหมาะกับอะไรรักอะไรทำอะไรแล้วมีความสุขวันนี้ฟังเสียงตัวเองให้ชัดและดังกว่าเสียงข้างนอกนะคะเพราะเสียงของคุณเป็นเสียงเดียวที่จะนำพาความสุขที่แท้จริงมาสู่คุณ